Ҫӗрле Шупашкара Ростов облаҫӗнчи беженецсен лагерӗнчен икӗ автобуспа 71 ҫын килсе ҫитнӗ. Вӗсем Контур суту-илӳ центрӗнче чарӑннӑ. Пурте унтах ҫӗр каҫнӑ. Кун пирки паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтерчӗ. Кӑнтӑрла тӗлне вара кунта психологсемпе тухтӑрсем килсе ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫынсем пурте Украинӑн кӑнтӑр хӗвелтухӑҫӗнчен тарса килнӗ. Вӗсем хушшинче 5 уйӑхран пуҫласа 10 ҫулчченхи 35 ача. Ополченецсен йышӗнче пулнӑ тӑватӑ арҫын, ыттисем хӗрарӑмсем. Вадим Федотов акӑ Луганск облаҫӗнчен ачисене илсе тухас тенӗ. Мӑшӑрӗ вара медсестра, вӑл унтах юлнӑ. Тухтӑрсемпе психологсем вӗсене пӗрремӗш пулӑшу параҫҫӗ. Хальлӗхе ҫынсем малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен шутлаҫҫӗ. Чи малтанах вӗсене вӑхӑтлӑх вырӑн тата ӗҫ кирлӗ. Республикӑри ҫемьесем хӑйсен килӗсенче вырнаҫтарма хатӗррине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ҫынсем килӗсенчен васкаса тухса кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрин документ та, куллен кирлӗ япаласем те ҫук. Ку енӗпе Хӗрлӗ Хӗрес пулӑшать. Организаци халӑхран япаласем йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.